Со хӀинццалц кхечу къоман маре ваха аьлла дагадеанчунна коча гӀур йолуш мнение хилла сан массо а хенахь а. Ну, хӀинца вай нохчаша кхузахь лелош дерг дуй, и полякаш бахкош, и венгеркаш бахкош, и разный къомаш дахкош, я бусалба дин тӀеэцна а бац хьуна уьш, я лар тӀехь хӀинццалц лелла а бац хьуна уьш, хӀокхара бахкочу хенахь хӀокхара цӀена а бой, хьабахка бо уьш, вуно чӀогӀа дика лела а бу уьш. ХӀинца бакъдерг дийца деза, оцу австрийце бахча, оцу немцочуьнга вахча, Ӏаьрбочуьнга вахча, бусалба дин тӀеэцна хилчахьана, ас вогӀуьйтур а ву, со гӀур а ю. ХӀунда гӀур ю хаьий? ХӀуьттаренна гӀур ю-кх, хӀуьттаренна. Нохчий буй, уьш сагалара бевлла уже. Цара шайга дӀаеана йолу нохчийн зуда лела а ца йо. Цара мила лелайо хаьий хьуна? Цара бусалба дин а доцуш, шайна тӀе командовать а деш, зударий лелабо, шайн мах хӀун бу хууш берш. Нохчийн зударшна ца хаьа шайн мах хӀун бу. Царна ца хаьа шайн мах хӀун бу. Шаьш прислуга ю моьтту царна. Суна кхуза еанчул тӀаьхьа бен ца хиъна, со адам дуй. Со кхуза еанчул тӀаьхьа бен ца йина ас сайн ойла, сайна тӀехь беш болу ницкъ хӀун ницкъ бу. Мардаьга хьажа везаш хилча, марнене хьажа езаш хилча, марйише королева хилча, марваша принц хилча, цӀийнда вообще босс хилча, марда вообще святой человек хилча. Со мила ю я вообще? Со мила ю? Сан йоӀ мила ю? ГӀур ю хӀуьттаренна. Со жима яц, но со хӀинца гӀур ма ю. Уггар аьржа негр хьалехана, цуьнан бусалба дин дуй. Со цуьнга гӀур ю-кх, хӀунда гӀур ю хаьий хьуна? ХӀуьттаренна гӀур ю. Я цигара цӀа а еана юха Ӏаьрбочуьнга гӀур ю, цигара цӀа а еана юха немцочуьнга гӀур ю. ГӀур ма ю со, сан йоӀ а йогӀуьйтур ю, сан пхи йоӀ ю, пхи йоӀ йогӀуьйтур ю-кх ас, разный къомашка. Ас хӀун дийр дуй, и нохчий буй, божарий буй, уьш адамаш дац, уьш боьхамаш ю, цара болх ца бо, цара нохчийн гӀиллакх а ца хаьа, уже гӀуллакх а ца хаьа. Суна хаьа дика, ас хӀинццалц вуно чӀогӀа сайн сийла дина, сайн йоӀара сийла дина. Но хӀинца суна и божарий буй вай нохчий, кхин къомах зударий бахкош берш, ас уьш уважать ца бо, ас а дийр ду-кх иза хӀинца. Ма дайтал, дийр ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Де дика хуьлда шу, йижарий, вежарий. Делахь, соьга хьаеана йолуш йолу голосовой а, может, оцу зудчуьнга а, и къамел деш йолуш йолу 2 минута 14 секунд къамел деш йолу зудчуьнга а, сан къамел дӀакхочур дарий те, хӀунда аьлча кхуза чухула лелаш ду иза. Цхьаъ делахь, аьтта деш хир дац вай къамел а, шен чохь делахь, гондахь делахь, иштта цхьа шена гуш болчу нахаций дуьстина деш хир ду цо вай къамел. Шена гуш болчу нахаций эр ду вай, хӀунда аьлча, может, цхьаъ-шиъ, цхьана-шинна оьгӀазъяхана хила мега и. Сан йиша, ас цхьа дехар ду хьоьга, массо а иштта цхьана могӀаре я цхьана тӀоьрмиг чу, цхьана тӀоьрмиг чу ца кхийсар, цхьана могӀаре уьш ца бахкар, вай нохчий божарий эр ду-кх вай. Царех диканаш бу, вонаш бу, зударий а бу, диканаш бу, вонаш бу. Амма вай Европе, дуьнен чу массо а аренца дӀасадаьржича, диканаш лелош, къахьоьгуш болу нах, шайн хӀора бештаго шен обязанность кхочушъеш, зудчо шен обязанность кхочушъеш, может, цхьацца кхечу къаьмнашна юкъара цхьацца нах гина а хила тарло. Иштта окхара оцу кхечу къаьмнийн божарш шайн зударий муха лелабо а гуш хила тарло. Чохь пхьегӀаш юьлуш, чу горгамаш а хьокхуш, берийн памперсаш а хуьйцуш, бераш а дуьллуш, зудчун хьалхара ша мел дерг а деш, кхин а деш, важа а деш, ша дерриге а доцца аьлчи, оцу зудчунна накъосталла маца дан дийш ю хьуна аьлчи, оцу зудчо шен тахӀажжуд ламазе и гӀоттуш елахь а, оцу тахӀажжуд ламазаш цо деш елахь, АллахӀан Ӏамал-Ӏибадатингахь и са яьлла елахь а, тӀаккха оцу цӀийндас а цунна дукха накъосталла дан деза. Дера вай божарий а, зударий а цхьана цхьаъ къастор бац, уьш диканаш а, вонаш а бу массо а меттехь а, амма цхьана уьстагӀо жа бехдо бохург, оцу юкъе дерг божарий я берг зударий бехбан йиш яц. Прежде чем ахьа, сан йиша, сан ваша, ахьа эха цхьанний тӀе пӀелг хьажбалли, ахьа хьайн къоман агӀора а, кхечу къоман агӀора а эха тӀе пӀелг хьажбалли, куьг дӀахьажадехьа, хьуна гур ду хьуна, ахьа дӀахьажийна болуш болу хьажу пӀелг дӀахьажийна ахьа, амма важа кхо пӀелг хьуна тӀехьаьжна бу. И кхо хьайга, нагахь санна хьо кхана нахах, хьайн нахах, кхечарах хьо кхардахь, кханури хьайга кхузза да тарло хьоьга. Вай нахех кхаьрдачу къамелаш дац шуна деш дерш, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вай бохуш дерг хӀун ду, Делан дуьхьа бакъ ду кхунна, хьо бакъ лоь, сан йиша. Тахана вай божарий, дуккха а болуш болу божарий эр ду вай, я шаберш бийца йиш яц, амма дуккха а болуш болу божарий, чохь диванный эскарш а хилла, диванный Халид бин Валидар а хилла, Дела реза хилийла цунна, оцун могӀаре ша а хӀоттийна, оцу компьютер хьалха а хиъна, оцу компьютер, оцу клавишех шена автомат йина, даррнех герзаш а детташ, иза меттехь къакъ-къаьлла Ӏаш ву-кх иза меттехь дуй. Нахана эцу хӀуьцбе алгаш язъеш, эцу чу охьахиъна иш язъеш. ТӀаккха дӀавало, хьайн болх лаха, хьайн мотт Ӏамбе, хьайна цхьа хӀума а лаха, хьайн доьзалан чохь рицкъ лаха аьлча, цуьнан зудчо, масала, цхьа болх бе кхин хӀун вай чохь ара цхьаъ лаха дан дезара аьлча, дац зудчунах лета а леташ, зудчунна дӀаяьлла хьо хӀун ю яа бохуш, социал тӀе а хиъна, копейкаш цу тӀе а хевшина, и дӀаяьккхича, ва бохуш, велха а воьлхуш, и дӀайолаелча дац, гӀортачӀо вула вуса а лой, хьуна хӀора шина агӀор кибарчигаш йохкий, гӀортачӀо вуса а лой, дӀа а хӀуттуш. Иштта ца хуьлу нехан, цхьатерра хуьлуш ву бусулба стаг, муъмин стаг цхьатерра хуьлуш ву, шелонца, йовхонца, аьттонца, халонца, массо а агӀор цхьатерра хила везаш ву бусулба стаг. Да, вай кхеташ ду, хьан болх ца карабо хьуна, кхин ца карабо хьуна, амма хьикмат, хьан маттаца а, хьикмата а хила ма деза хьайн болх ца карабахь. Тахана цхьаболчара олу кхунна дина, хьуьлле чохь къамел деш, хан басхану къамел деш, царна хӀу ю, подхалимаш хьоькхуш ву, царна уже кхин хӀун динарг дуьйцуш ду, важа дийцуш ву, шен РСА дӀа ца даккхийта, социал дӀа ца даккхийта. Вайн 12 шо зама дӀаяьлла, социал доца, вай социал тӀехь Ӏаш доца, хьо вижина Ӏуьллушехь, хьо йижина Ӏуьллушехь, вай дийнахь, буса, буьйсанна 12 сахьтехь болх а беш, дийнахь нехан гӀо динга дикане а доьлхуш, показухан, риаан дуьйцуш дац шуна вай дуьйцуш дерг а. Просто оцу чохь цхьадолу дуьйцуш долу къамелаш дац, и дуьйцуш хезча дац, хала хета-кх. Вай цундела вай хӀун боху? Вай божаршка шайн болх бе боху, къахьега боху. ТӀаккха аша къахьоьгуш хилчи, вай зударша, вай стихумша нехан къоман дӀаяха а гӀертар яц, оьгӀаз а оьгӀур бац. Ахь хьайн ответственность кхочушйичи, вукху зудчо шен ответственность кхочушйийр ю хьуна. Валлахи, дийр ю-кх, ахь ара а ваьлла, ахь болх лахахь, ахь болх а беш, ахь чу зарплата дахь, цо оцу зудчох дика лелор ву, иза оцу зудчо ахь чу зарплата а дахьаш, ахь дика ца лелайой, и зуда ахь дика лелуш йолуш, цунна шега оьшуш долуш хӀума шадерг чу дахьаш долуш, тӀаккха и зуда еза йолайой, тӀаккха и аракхосса мегар ду хьуна. ТӀаккха и аракхосса мегар ду хьуна. Амма хьо болх беш воцуш, хьо социал тӀе а хиъна, вай социал тӀе а хевшина, зудашна хьалха гӀарчӀел къонахий а хилла, вай дӀахӀиттичи, тӀаккха оцу зудчо хьо аракхоьссичи, тӀаккха а бен башхалла дац. ТӀаккха оцу зудчо хьо аракхоьссичи хӀума дац. Ӏедал социал тӀе а хиъна, копейкаш тӀе а хиъна вай Ӏаш хилча. Цундела дукха дахарш. Оха вай йишца бо цхьацца комментарийш, оцунна дуьхьал дош ца аьлча, ду, вист ца хилча, а ма ца лой. ХӀун ю аьлла, карикатураш юьйцучохь дац вай хӀинца хӀокху чохь лелаш долу хӀуманаш дийцача аьлча. Карикатураш а цуьнан шен агӀо ю, вай цхьана цхьа хӀума, иншалла, мискъал зарратал вай элчанна, Аллахьан, субхьанаху ва таӀала, тӀекхуллуш долчу хӀуманна вай юкъур дац, вай ницкъ кхочу барамехь дуьхьало йийр ю царна а. Амма вай тахана вешан чурани, вешан доьзалчун хӀуъа дина чурчаьрга а, арарчаьрга а, зударшка а, божаршка а, хьо хьайн къоман представитель ву, хьо хьайн къоман представитель ву, ахь динарг дика а, ахь динарг вон а хьан къоманна тӀедогӀур ду. И просто дац, цхьа хӀума деш делахь дика а, вон а, хьо хӀума деш велахь, и чечен бохуш долу дош дац, Европехь а, дуьнен чохь даьржина долуш долу. И чечен бохуш долу дашанна зулам хир доцуш, диканарг хӀума дац, хӀунда аьлча къоман диканарг къоман ду. Амма ахь цхьа дина долуш долу вон бахьана долуш дерг къоманна зулам хила дезаш дац, хӀунда аьлча цара хьо Россия пачхьалкхера хьан веана ву аьлла ца язво, хьо россиянин ву аьлла ца язво цара, гӀуьс ву аьлла ца язво цара, хьо, хьоьгара цхьа гӀо даьлча. Хьоьгара гӀо даьлчи, хьо чечен ву олий язво цара, амма хьоьгара цхьа дика даьлча-м тӀаккха-м Россияра хьан веана ву ара, гӀаскхаша олу россиянин ву и олий. Хьоьгара гӀо даьлча чечен ву олу, хьоьгара дика даьлча россиянин ву олу, российский ву олий. Хьан кехат тӀехь яздина ма вуй хьо гӀуьс ву аьлла. Амма хьоьгара цхьа гӀо даьлчи, хьо чечен хуьлу. Вай оцу хӀуманаш тӀехь дуй, хӀуъа дина взвешенно хила деза-кх вай, ваьш деш долуш долу белхашций, ваьш беш болу болхций, взвешенно хилийта вай ваьш лелош дерг. Дела реза хилийла шуна, Дала сий дойла шун.